Le roi et la reine consort ont rejoint les membres supérieurs de la famille royale pour le festival annuel du souvenir de la Royal British Legion au Royal Albert Hall ce soir. Le roi Charles III et la reine consort assistent au Festival of Remembrance au Royal Albert Hall de Londres, où un hommage est rendu à feu la reine pour les 70 ans de service et de dévouement qu'elle a donné pendant son règne. Charles et les membres de la famille royale se sont réunis pour le premier service commémoratif annuel sur le site depuis la mort du monarque de 96 ans. Le service de cette année au Royal Albert Hall marque le 40e anniversaire de la guerre des Malouines. Le festival rend également hommage à Élisabeth II et à ses 70 années de service à la nation, y compris en tant que commandant en chef le plus ancien des forces armées britanniques. Leurs Altesses royales ont été accueillis dans ce lieu majestueux du centre de Londres par le président du Royal Albert Hall, Ian McCulloch, et le président de la Royal British Legion, RBL, le lieutenant-général James Bashall. Parmi les autres membres de la famille royale présents figurent le prince et la princesse de Galles, le comte et la comtesse de Wessex, la princesse royale et le vice-amiral Sir Tim Lawrence. Le Premier ministre Rishi Sunak a pris place dans une loge à gauche de la famille royale, tandis que le chef du Parti travailliste, Sir Keir Starmer, s'est assis à leur droite. L'acteur Luke Evans a ouvert l'événement avec une interprétation de IVOW to the My Country. La Légion britannique a déclaré à propos de l'événement, alors que la nation continue de sortir d'une longue période de grandes difficultés, nous allons renforcer notre admiration pour le sens du service sans faille affiché par les forces armées et commémorer ceux qui ont rendu leur service, même au coût de leur vie. Alastair Graham, ancien écuyer du roi Charles, a déclaré « Il comprend l'histoire et la multitude de liens entre le souverain, la famille royale et les forces armées bien mieux, je pense, que n'importe quel membre de son personnel. Je pense que cela fait partie intégrante de son rôle de roi et il comprend qu'il existe un lien indélébile avec les forces armées. » Dans sa jeunesse, le roi Charles a suivi une formation d'officier de marine et de pilote de la Royal Air Force. Il n'a jamais vu de service de combat actif, mais au fil des ans, il a gravi les échelons et est connu pour avoir un grand respect pour l'armée. Lorsque Charles est devenu roi après la mort de la reine, il est également devenu chef des forces armées. Pendant ce temps, Kate, princesse de Galles, éblouit en arrivant aux côtés du prince William au Royal Albert Hall. La princesse de Galles était magnifique dans une magnifique robe noire self-portrait, avec 3 coquelicots épinglés à son col. Dans un clin d'œil spécial au défunt monarque, Kate a également associé sa tenue au même collier de diamants et aux mêmes boucles d'oreilles qu'elle portait aux funérailles d'État de la reine le mois dernier. Pendant ce temps, le prince de Galles a opté pour un costume bleu marine et une cravate rayée rouge et bleu marine avec ses médailles militaires épinglées sur la poitrine de sa veste. Les membres de la famille royale présents ont regardé la diffusion d'images des archives de feu la reine. Dans un clip, elle a parlé de la contribution considérable que les forces armées avaient apportée à la position et la réputation de la Grande-Bretagne dans le monde pendant son règne. L'événement de la Royal British Legion a été accueilli par le journaliste vétéran Hugh Edwards, qui a déclaré que le défunt monarque avait symbolisé complètement le service et le devoir. Le présentateur de BBC News Athens a déclaré au public « Cela fait une année où les discussions sur le service et le devoir sont au premier plan. Le service et le devoir sont les mots d'ordre de la vie militaire. Ils l'ont toujours été. Et aucun individu n'a symbolisé ces mots d'ordre plus correctement, plus complètement que feu Sa Majesté la Reine Élisabeth II, commandant en chef des forces armées, patronne de la Légion royale britannique pendant une période remarquable s'étendant sur 8 décennies.
La soirée comprenait également une performance du ténor Andrea Bocelli avec son fils Matteo et sa fille Virginia, ainsi qu'une version de Alléluia de l'actrice des EastEnders Shona McGarty. Le roi et la reine consort ont applaudi avec d'autres membres de la famille royale à divers moments de l'événement, y compris l'arrivée des Chelsea Pensioners. Ils ont également rejoint les autres membres de la famille royale et la foule pour chanter Jérusalem après que le livre du souvenir ait été amené au centre de la salle. Un certain nombre d'autres hommages ont été rendus lors de l'événement, dont un aux personnes qui ont perdu des êtres chers à cause du service militaire. Les personnes présentes ont également visionné des séquences vidéo marquant le 40e anniversaire de la guerre des Malouines. La soirée s'est terminée lorsque le public a chanté God Save the King suivi de 3 acclamations. Le roi Charles a ensuite salué la foule qui a applaudi en partant avec les autres membres de la famille royale. Le festival, qui remercie également ceux qui ont servi leur pays ou fait le sacrifice ultime, sera suivi dimanche par le roi Charles conduisant la nation au cénotaphe pour la première fois en tant que monarque. Charles déposera une nouvelle couronne de coquelicots incorporant un ruban de ses couleurs de course. Le design est un hommage à ceux utilisés par sa défunte mère et son grand-père, George VI. Les coquelicots seront montés sur une couronne de feuilles noires, comme c'est la tradition pour le souverain, avec le ruban portant les couleurs de course du roi d'écarlate, de violet et d'or. Les couleurs de course royale ont également été incorporées dans les couronnes de George V, George VI et Élisabeth II. Une couronne sera également déposée au nom de la reine consort pour la première fois tandis que Camilla devrait regarder depuis le balcon du bâtiment du Bureau des Affaires étrangères, du Commonwealth et du développement à Whitehall. La couronne de Camilla portera ses propres couleurs de course de brun, rouge et jaune. Son design fait écho à la couronne de l'ancienne reine consort, la reine-mère.